Situmeang. Do, do, lagi kita ya, Pung. Do, do. Sehat, Pung, da? Ya, sehat. Ganjang umurmu. Oke. Horas di hita saluhutna. Horas. Pangke hamu ma on, Inang. Hepeng on. Tu dalanna, molo jala aman, oke, molo jala. Aman, aman. Oto mulai di bagas rohamuna de. Horas. Memang mau sate. Horas ma, horas. Sude ma hamuna, dohot amang kepala desa, pengurusna na adong di Kabupaten Sedon. Hami mandok mauliate tu Tuhanta dohot tu hamuna angka amang. Alai pedulihon hamu do masyarakat na adong di Pagaladuk Sedon. Tuhanta ma na mangalean gogo di hamu dohot bisuk. Lumobi hahipason. Songon i nang hami di Pagaladuk Sedon amang. Damang dohot dainang, asa boi dipintik hamuna. Anggiat tu majuna hami tu ari angka naeng ro dohot tu bulan na naeng ro. Tuhan ma na mandongani hita manang di dia pe hita maringanan. Mandok mauliate, boti ma.